akhir-akhir ini tenggorokan aku tuh gak enak banget. Jadi aku mau bikin ramuan herbal yang gampang banget bikinnya, yaitu ramuan pereda batuk. Jadi menurut aku tenggorokan udah mulai gak enak, kira-kira bakal mau batuk, langsung aja bikin ini. Let's go masak bareng aku. Siapkan jahe, bebas jahenya jahe merah atau jahe biasa, dan juga kencur. Lalu ini direbus aja beserta dengan kayu manis. Ini direbusnya sampai airnya tuh berubah warna ya. Nah kalau udah berubah warna, matikan api kompor lalu masukkan bubuk kunyit. Terus langsung aja disaring supaya nggak ada ampas-ampasnya. Kalau udah beri perasan air lemon, nanti ini tuh warnanya berubah jadi kuning cantik gitu. Lalu kasih madu dan udah deh jadi. Sesimpel itu kan guys, yuk dicoba dan jangan lupa follow.